Сәлам, дуслар. Республикабызда мөһим вакыйга. Беҙ дә 5-нче Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайына килдек. Һәм без Тамыр телеканалының махсус хәбәрселәре Айгөл Ишбаева Һәм Салават Заманов һеҙҙе лә был сара менән таныштырасаҡбыҙ. Мин килдем Челябинская область, Красноармейский райондан. Ханты-Мансийск автономиялы округындағы Санкт-Петербургтан. Мин Түркиядән. Мәскәүдән. Мин Польшадан килдем. Мин Монте-Карло манакынан булам. Үҙем сығышым менән Оренбург өлкәһенән һәм әлеге ваҡытта йәшәйем Шаран районында. Мин Италиянан. аңлағанһығыҙҙыр, дуҫтар. Был мәртәбәле йыйын Ер шарының төрлө ҡиҙғаларынан милләттәштәребеҙҙе йыйҙы. Бындай рәсми сарала йөрөргә беҙгә лә форсат тейҙе. Әммә беҙгә, балаларға, сәйәсәт өлкәһендә күп нәмәләр аңлашылып бөтмәй. Шуға күрә беҙ үҙебеҙҙе борсоған һорауҙарға яуаптар эҙләргә тырышасаҡбыҙ. Дуҫтар, күрәгеҙме, күпме бында кеше? Барлығы 512 делегат, шуларҙың 49-ы сит илдәрҙән килгән. Хәҙер бер нисә минуттан башлана, шуға күрә. Абруйлы йыйындың төп маҡсаты башҡорт халҡының үҫеш стратегияһын ҡабул итеү. Әйтергә кәрәк, бында делегат булып килеү оло мәртәбә. Әйе, улар был съезға килер өсөн һайлау үткән. Уның махсус формулаһы ла бар. Мәҫәлән, республикала 4000 кешегә бер делегат. Рәсәй төбәктәренән һәм сит илдәрҙән 3000 кешегә бер делегат. Бында ниндәй проблемалар хәл ителәсәк? Хәл ителәсәк проблемалар күп, сөнки беҙ бөгөн бик проблемалы заманда йәшәйбеҙ. Глобализация заманында халыҡтарҙың телдәре, мәҙәниәттәре юғала торған заманала. Шуға күрә лә бөгөнгө ҡоролтай ул тәү рәттән башҡорт халҡының мин-минлеген, уның мәҙәниәтен, уның туған телен, уның йәштәренең рухлы булып үҫеүен күҙ уңында тотҡан проблемаларҙы күтәрә. Хәҙерге заман талаптарына арттан ҡалмаҫ өсөн беҙҙең башҡорт халҡына бик әүҙем булырға кәрәк, төрлө яҡтарта. Ҡоролтайға ҡатнашыуға бик шатмын. Мында башҡортларҙың Төркиәлә берләшеү проблемаһын күтәрергә ине. Ҡоролтайҙа тик фән, тарих, сәйәсәт белгестәре генә йыйылған икән тип уйлап ҡуймағыҙ. Бында махсус ҡунаҡтар ҙа күп. Әйтәйек, сәхнә йондоҙҙары. Башҡорт телен яҡшы беләһеңме? Һәм уны үҫтерер өсөн нимәләр эшләйһең? Башҡорт телен мин прямо на все 100, русса әйткәндәй, прямо башҡорт телен бик әйбәт беләм, сөнки атайым, әсәйем башҡорттар. Башҡорт мәктәбендә уҡыным. Үҫтерер өсөн башҡорт телен яратырға, үҙеңдең телеңде яратырға тейеш. Һәм үҙ телеңдән һин оялырға тейеш түгел. Сит яҡтарҙа йәшәгән ҡоролтай делегаттары өсөн был сара айырыуса мөһим. Әйе, сөнки улар Башҡортостанды ныҡ һағынып ҡайтҡан. Уның өсөн генә түгел, Айгөл. Тағы ни өсөн? Башҡорт телен өйрәнеү һәм уны һаҡлау мәсьәләһе сит илдәрҙә лә бик актуаль. Был ҡоролтайға һеҙ ниндәй маҡсаттар менән килдегеҙ? Маҡсатыбыҙ күп инде. Иң беренсенән тел, беҙ башҡорт булғас, беҙ башҡорт илебеҙгә килергә тейешбеҙ һәм башҡорттарҙың, Башҡортостандың проблемаларын бергә решайтып, ниндәйҙер үҙебеҙҙең һүҙебеҙҙе ҡуйырға тейешбеҙ тип килдек инде. Башҡортостанда һағындырамы? Бик һағындыра балаҡайым. Әллә менә рәхмәтлемен, ҙур рәхмәтлемен ватаныма, саҡырғанығыҙға һәм менә әлеге ҡоролтайҙың сығышларына күп йәшләргә һоҡланып, шатланып ултырам. Ниндәйҙер һорауларына, ниндәйҙер эшләнмәгән эшләренә күңелем, йөрәгем әрнеһә лә, мин шул ҡәҙәрем шатмын үҙемнең Башҡортостанда саҡырып алынған ҡунаҡ өсөн. Бөтә дөнья башҡорттар ҡоролтайында бик күп саралар үтә. Уларҙың барыһына ла барып өлгөрмәйбеҙ. Шуға ла беҙгә хәбәрселәребеҙ ярҙам итә. Әле мәҫәлән Гөлгөнә Шәһзадә Бабичҡа һәйкәл асыу тантанаһында. Гөлгөнә, һеҙгә һүҙ. Әйе, Айгөл, Салауат, рәхмәт. Беҙ әле ысынлап та тарихи мәлдең шаһиттәре булдык. Әле Башҡортостандың бөйөк улы Шәһзадә Бабичҡа һәйкәл асылды. Халыҡ ысынлап та бик күп йыйылған. Һәйкәл асыу тантанаһы 5-нче Бөтә дөнья башҡорттары ҡоролтайы съезы башланған көнгә тура килеүе оло мәғәнәгә эйә. Бабич халҡы, туған теле, тыуған ере өсөн янып көйөп йәшәгән бөйөк шәхестәребеҙҙең береһе. Бер минутта ташты күңелем, бер минутта булды ут, бер сәтуңды, бер сәһүнде, барыһы булды бер минут. Бер минут бар донъяһын ҡарғап ҡабынды уттарым, янды, көйҙө, парса-парса булды меҫкен күкрәгем.
һәйкәлде кайда урынлаштырырга икән дип бик оҙаҡ уйлагандар һәм теле үҙәк алдына ҡуйырға булгандар. Өфөгә килгән һәр ҡунаҡты матур итеп ҡаршы алып торор тиҙәр. Күреүегеҙсә, ул рухташы һәм көрәштәше Зәки Вәлиди исемен йөрөткән урамға ҡарап, бер ҡулын алға һуҙып, икенсе ҡулына китап тотоп тора. Осрашу урыны, ягъни халыктың иркелеп килгән һәм күңеле асу гына түгел, ниндәйҙер булҡыған ваҡыттарҙа ла йыйналып, осрашу урыны булһын. Һәйкәлдең бейеклеге 3 метр ярым. Ул бронзадан ҡуйылған. Уны Мәскәүҙә ай ярым ваҡыт эсендә эшләйҙәр. Азатлык йырсыһы һынының авторы Рәсәйҙең халыҡ рәссамы Андрей Ковальчук. Тап уның проекты Башҡортостан Республикаһының Мәҙәниәт министрлығы ойошторған бәйгелә еңеүсе тип билдәләнә. Үҙебеҙҙең башҡорт яҙыусыларын бигерәк ғашиҡ булғанмын бәләкәстән үк. Шул хәтле мына китапларҙы, белмәйем, 6 йәшле микән, 7 йәшле микән, беҙ мына нитеп ынтылып мына шул хәтле, шул мына шиғырларҙы инде бигерәк ныҡ ярата торғайным. Әйтерһең дә, йылдар аша Башҡортостаныбыҙ 100 йыллығын билдәләгәндә Шәһзәдә Бабич туған халҡы янына әйләнеп ҡайтты. Бына инде дуҫтар, Өфө тағы ла бер матур һәм иҫәлекле урынға байыны. Бында дуҫтарығыҙ, ғаиләгеҙ менән килеп матур фотолар, күңелле итеп ял итергә була. Салауат Айгөл, һеҙгә һүҙ. Делегаттар секциялар буйынса таралышты. Бында сәйәсәт, тарих, тел Мәҙәниәт, бизнес, һәм башҡа өлкәләрҙәге төрлө һорауҙар хәл ителә. тағы ла мәғариф, эшҡыуарлык, кадрҙар, демография, туризм мәсьәләләре ҡарала. Барлығы 8 секция. Уларҙың һәр береһендә мөһим һорауҙар күтәрелә, тәҡдимдәр индерелә. Ҡайһы йүнәлеш яҡын, шуныһын һайларға мөмкин. Салауат мәҫәлән, тәү сиратта бизнес секцияһын барып тыңларға булды. Башҡортостанда бизнес бармы ул? Әлбиттә, бизнес бар. Хәҙерге заманда бизнес ғөмүмән бөтә донъяла бизнесҡа бәйле тип әйтермен. Баҙар иҡтисади мөнәсәбәте булғас, хәҙер һәр бер нәмәнең үлсәүе бар, аҡсаһы бар, килеме бар. Бизнесты башлап ебәрер өсөн нимәләр кәрәк? Бизнесты башлар өсөн иң тәүҙә теләк кәрәк. Теләк кәрәк. Эшләргә теләк кәрәк. Салауат бизнес серҙәрен асҡан арала мин мәҙәниәт өлкәһе белгестәре менән аралашып алдым. Мәҙәниәтле булыр өсөн һеҙ баларға нимә эшләргә тәҡдим итер инегеҙ? Ата-әсәйҙәрҙән әкиәттәр һөйләтергә, йырҙар йырлатырға, ҡурай уйнатырға, сит яҡтан килгән йәнһүрәттәр түгел, ә үҙебеҙҙең Тамыр телеканал студияһының йәнһүрәттәрен ҡараһалар, тәржемә итһәләр, шул ваҡытта улар мәҙәниәтле булырлар. Башҡортлыҡлы, башҡорт халҡының киләсәге өмөтө булып үҫерҙәр. Мәҙәниәт бында секцияһында ғөмүмән мәҙәниәт тураһында һөйләшәбеҙ һәм мин саҡырылғанмын бында кино тураһында һөйләшеү алып бардым. Нисек беҙҙең киноны тағы ла яҡшыртып ебәрергә, нисек тағы ла яҡшы фильмдар төшөрөргә, ниндәй ярҙам кәрәк икәнен һөйләп барыһын да аңлатып бирҙем шикелле. Секциялар эшендә ҡатнашыу халҡыбыҙҙың киләсәгенә үҙ өлөшөңдө индереү тигән һүҙ. Шулай ҙа иң борсоған һорауҙарҙың береһе ул тел проблемаһы. Шуға күрә лә был секциялар фекер алышыуҙар айырыуса ҡыҙыу барды. Башҡорт телен мин әйтер инем инде бөгөн интернет аша өйрәнеп була. Беҙҙең яйлап ҡына интернетта башҡорт контенты булдырыла, һәм төрлө матур программалар эшләнелеп ята бөгөнгө көндә. Һәм оҙаҡламай, яҡын киләсәктә уны беҙ бөгөн инглиз телен нисек интернет аша, онлайн аша өйрәнә алабыҙ, шулай итеп өйрәнеп буласаҡ дип уйлайым. Сургут ҡалаһында башҡорт телен нисек өйрәнәһегеҙ? Балаларға нимәләр һөйләйһегеҙ? Бына беҙ ҡырҙа йәшәйәктә, Сургут ерендә ибеҙ. Беҙ бит анда 2-нче йылларда киткән, хәҙер анда беҙҙең балаларыбыҙ тыуҙы, хәҙер внукларыбыҙ үҫәйбеҙ. Шуның өсөн беҙ үҙебеҙ ҡоролтай башҡорт телен һаҡларға тырышабыҙ. Шуның өсөн беҙ теге воскресный мәктәптәр асабыҙ. Ҡаҙағстанда башҡорттарҙы нимәләр борсой? Отсутствие контента на башкирском языке. Получается, у нас ТНВ есть, полностью кабельное телевидение, а БСТ, Тамыр и другие национальные башкирские телеканалы, они как бы, их нету. Мои дети, чтобы дети других башкир, которые проживают на территории Казахстана, могли смотреть мультфильмы, фильмы, детские передачи на своем родном языке. Тимур ағай, улай булғас, беҙ һеҙгә һәм һеҙҙең ғаиләгеҙгә ошондай диск бүләк итәбеҙ, был әкиәттәрҙе һеҙ рәхәтләнеп өйҙә тыңлай алаһығыҙ. Рәхмәт. Сараның төп өлөшө тамамланды.
Ә хәзер Ватан этнопаркында самрау шоу башлана. Безнең хәбәрчеләребез унда ла эшләй. Уларга һүз. Мин әле самрау шоуда концерт башланып кына тора. Сара барышымнан һеде таныштырырмын. Самрау шоу Ватан этнопаркында оештырылды. Барлыгы 1000-дән ашу халык йыелды. Улар алдында сыгыш яхарга 500-гә якын артист килде. Элвин Грей, РНТ, Рузит, Зейнеддин, Аргымак төркеме һәм башкалар. Әле сәхнәлә барыһы ла яратып өлгергән бирешмә төркеме сыгыш яхай. Әйтергә кәрәк, был сара 5-нче Бөтә дөнья башкортлары курултайы сиктәрендә үтә. Концерттың төп максаты әүдем яшьләрне берләштерү, барыһын да башкорт халкының мәдәнияте менән таныштыру. Бында башкорт телендә концертлар нимә һәмнән әһәмиятле? Әһәмияте бик зур, чөнки без яшьләр, балалар үзебезнең башкорт икәнебезне, үзебезнең рухыбызны уятыра тиешбез. Һәм менә ошо концерт безнең милли үзаңды үстерергә зур булышлык итә, дип уйлыйм. Концертка кемдә тыңларга килдегез? Мен өзімнің якташтарымды тыңларға келдім. Идел Аралбаев, Марсел Хотоев, Зайниддинді көрге келе, Радик Юльяқшынды көрге тілек бар енді. Барыһы мөккибән китеп концерт караган арала, мин сәхнә артына үтеп артистлар менән аралаштым. Башкорт эстрадаһының киләсәге бармы? Башкорт эстрадаһының әлбиттә киләсәге бар, чөнки безнең яшьләр бит инде хәзер бик актив. Безнең 21-нче быуатта яңа стильдә, яңа аранжировкалар, матур итеп аранжировкалар эшләтеп эшләйдәр һәм шуны куаныслы. Һәм инде әлбиттә уның киләсәге бар. Безнең башкорт телендә күбрәк эстрада йырлары булһа, шуңа күрә бик шат булыр идем. Инде юнәлешләр җитешмәй. Минем уйлавымча, бөтә юнәлештәр бар, чөнки бездә бар поп жанр, рэп жанр, танцевальный, бию жанрлары бар. Шуңа күрә бөтәһе итә дип уйлыйм. Бындай байрамдар рухи азык бирә, мәдәниятле итә, яшь йондызлар аса һәм әлбиттә туган телебездәге йырларны популяр итә. Мин шуны белдем. Горурланырлык, үлгә алырлык милләттәшләребез бик күп. Әйе, республикабызда гына түгел, улар илдең, дөньяның төрле төбәкләренә һибелгән. Ә безгә үсмерләргә улардан үрнәк алып, Башкортстаныбызның киләсәгенә үз өлешебезне индергә кирәк. 5-нче Бөтә дөнья башкортлары курултайында бик күп мөһим һораулар күтәрелде. Һәм уларга җавап табылган дигән ышаныста калабыз. Ә без Салават Заманов һәм Айгөл Ишбаева һезнең менән хушлашабыз.